zong ka rak peh beh ko lai. Psalm number 111, caang khatnak in caang thumnak tiang ka rak rel lai. Bawipa cu thangṭhat u, Bawipa cu a mi hna an i pumhnak ah kan lungthin a dih umnak in ka lawmh lai. Bawipa nih a tuahmi thil cu zeitluk in dah khuaruahhar a si. A tuahmi thil cung i aa lawmmi hna nih cun an sullam kha hngalh an duh. A tuahmi thil cu upatnak le lianngannak in a khat. A dinnak cu zungzal in a hmun. A dinnak cu zungzal in a hmun. Thla kan cam lai. A lian a ngan velngeitu kan biakmi kan Pathian, a hmasa bik ah na min thiang thangṭhat si ko seh. Maw Bawipa, zarkhat chung kan nunnak lamthluan ah nangmah nih lam na kan hruai i ngaihchiat khuaruahhar vansannak lungretheihnak phunzakip in Bawipa teinak nun he na kan thomh i nihin na tlang thiang zongah nangmah thangṭhat kho ding in na biakinn thiangpi chungah na kan phanhter cang. Maw Bawipa, tuzan i tuchun i a rami na fale hna hi mi tlamtling lo, misual, mi palh mi, mi chambau mi kan si. Sihmanhsehlaw Bawipa kan nun cio ah hin nangmah nih tuah hna seh ti na kan duhmi a thei i a hngal i a ruat peng i tuah ai zuammi kan si nakhnga le nangmah ṭihzah bu in nunnak a hmang khomi si dingin ai zuammi kan si nakhnga nangmah an ṭihzahmi na fale kan si khawh nakhnga maw Bawipa kan thlacamnak cio siseh law tu tuzing i na ke hram i kan rat tik zongah Bawipa kan sining cio kan vailamtah tung cio hi zeitluk in dah a rih le a zan ti hi a kan hngal dih tu hi nangmah na si. Kan rat leinak in kan kir lei ahcun kan nun hi zaang tein nangmah sinin a rami daihnak hnangam lawmhnak a comi kan si i na biakinn thiangpi chung i nangmah thangṭhat hi sullam a ngeih zia le a hlawk zia le kan caah damnak lawmhnak a si zia daihnak a cotu kan si zia a thar in a kan hngalhtertu a si nakhnga Thiang Thlarau nangmah kan in sawm. Maw Bawipa, culong a si lo atu caan ah na thawngṭha chimtu ding na fanu zong siseh, thlarem dawh in nangmah an thangṭhattu ding na fanu le hna zong si hna seh, na sinah thlacamnak in siseh, pekchanhnak in siseh, Bawipa, raithawinak nangmah biakchanhnak kan tuah dingmi vialte hna hi a thar in nangmah nih a thiangmi raithawinak bantukin kan cohlan piak. Kan caan a hramthok a laifang a dongh tiang nangmah nih kan kilveng kan umpi tiah hi bia vialte cu thihnak in a tho ṭhanmi a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh na min pakhat bochan in lunglawm tein kan in sawm kan biakmi kan Pathian. Amen. Hi bantukin caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian hmasa bik ah min thangṭhat ko seh. Si ahcun kan zapi in kan ready ahcun kan zapi in dir hna usih law hmasa bik ah ka himnak lungpi tiin Pathian thangṭhat ṭi hna usih. Lung caan um bang har caan um hmanhseh tuar zia ka thiam cang. Ka ṭhawn caan bang ka der caan zongah ṭihnak um ti lo. Ṭhawnnak petu ka Bawi Khrih thawngin zeipaoh ka ton lo. Nun zia ka thiam, nun zia ka thiam cang. Nitin in ka nunnak ah Jesuh Khrih ka sin a um cun thil zeihmanh ka cung tlung seh phan ding um lo. Hnangamnak ka ngei, lunglawmhnak ka ngei, Thiang Thlarau ka sung na um caah ka ralṭhatnak le ka ṭhawnnak Jesuh Khrih na si. Harnak i chia le sunghnak in na ti, ka pawngkam mipi nan si. Fek tein ka dir lai, Jesuh ka dinnak lungpi na si. ti lai Jesuh ka himnak lungpi na si. Fek tein ka dir lai Jesuh ka himnak lungpi na si. Ruahchannak ṭha bik Jesuh kei ca Pathian sunparnak keimah ka tep cang. Khamnak rocotu Pathian cawkmi a thi sung bik i a ka ṭawl cang. Amah duhnak Amah duhnak cu thil nuam bikmi lunglawmhnak tlang cu keimah ka hmu cang. Vanmi nih vanpi an rung ṭum i dawtnak le velngeihnak an umpi. Mah hi ka tuan tiang rel a si. Chun ni tlak ning kha Bawi thangṭhat ding. Mah hi ka tuan tiang rel a si. Chun ni tlak ning kha Bawi thangṭhat ding. Amah duhnak cu Dinnak a si. Dinnak a si. Ka khamtu sinah keimah ka lawm ko. Van khi zo in Van khi zo in ka ka zungzal in a ṭhatnak le dawtnak nih a ṭhatnak le dawtnak a ka Mah hi ka tuan tiang len a si. Chun ni tlak in ka Bawi thangṭhat ding. Mah hi ka tuan tiang len a si. Chun ni tlak in ka Bawi thangṭhat ding. Mah hi ka tuan bia. Mah hi ka tuan bia. Len a si. Chun ni tlak in kha Bawi thangṭhat ding. Mah hi ka tuan bia. Len a si. Chun ni tlak in kha Bawi thangṭhat ding. sual ruangah ningzah na in vailamtah cungah thihnak tiang tuar in ka nunnak ca nunnak na pe na vel kan ca a luang na thisen thawngin teitu ka si cang ṭhawnnak na ka pe a lianngan bik Bawipa na min thang chin ko seh nunnak ka ngei cang lawmhnak na ka pe a zungzal hmunmi bu na min thang chin ko seh. Na nunnak ka hrawm cang na lianngannak hi Teitu ka si cang ṭhawnnak na ka pe a lianngan bik Bawipa na min thang chin ko seh nunnak ka ngei cang lawmhnak na ka pe a zungzal hmun mi bu na min thang chin ko seh. Hosanna, Hosanna, thangṭhatnak kan pek. Oh, Hosanna, Hosanna, sunparnak kan pek. Oh, Hosanna, Hosanna, kan lungthin dihlak in hla ka sa. Teitu ka si cang, teitu ka si cang, ṭhawnnak na ka pek, a lianngan bik Bawipa. Na min thang chin ko seh, nunnak ka ngei cang, lawmhnak na ka pek, a zungzal hmun mi bu, na min thang chin teitu ka si cang, teitu ka si cang, ṭhawnnak na ka pek, a lianngan bik Bawipa. Na min thang chin ko seh, nunnak ka ngei cang, lawmhnak na ka pek, a zungzal hmun mi bu, na min thang chin ko seh. Kan zapi ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh, kan zapi kan ṭhu hna lai. An vun ready hlan ah upa Bible cawnnak hi minute 10 te lawng cawn a si caah khan minute 10 cu vei ah topic pakhat khi zeitik hmanh ah khin tlamtling in chim khawh a si lo, chim har ngai mi si. Minung pakhat khi suimilam pakhat vei ah a tlawm bik ah minute 30 khi chim lengmang ding a si nain minute 10 si tikah a tawi khawh chung in kan tuahmi si. Tlam a tling hrim lo ti kha a zapi nih kan theipiak u law kan tuahmi hi khi a duhnak te fanglong khi an tuah ti khin nan vun kan theihpiak nak lai. Cute cu a hmasa bik ah vun nawl kan duh hna. Vaya Bible chung hmasa hna zumhnak kan ti. Abraham kha kan hnu zarh ah kan cawng. Nihin Moses a si. Nan a cunglei ah cun zumhnak ti si ca nihin cu Abraham cu a zumhnak kha vaya kan cawng i Moses tu cu zumhnak nakin trust timi bochan kha kan vun kal deuh lai ti kha hmaiṭhi te ah vun langter ka duh. Mah kan dihlak dir, dir loin ṭhuthmun te khin vun rel ta hna usih law. Bawipa nih Moses cu a hun auh i, Moses, Moses, tiah a ti i, zeidah tiah Moses nih a leh. Israel mi an aihramnak kha ka theih cang. Atu cu nangmah kha Faro sinah kan thlah lai i mi Israel mi kha Izipt ram in na chuahpi hna lai, tiah a ti. Moses a chuah hnu thla thum tiang a nu le a pa nih an thuh i cu a thuhtertu cu zumhnak a si. Moses a hung upat tikah Faro fanu fapa si a duhter lotu kha zumhnak a si. Siangpahrang thinhunnak ṭih loin Moses cu Izipt ram khan a chuak i cu a chuahtertu cu zumhnak a si. Langhtak puai a sertertu le innka ah thisen nan thu lai a ti a titertu kha zumhnak a si. Rili Sen vawlei ro cung bantukin Israel mi a tantertu kha zumhnak a si. Nasarih chung an vel hnuah Jeriko khua kulhnak vampang a cimtertu kha zumhnak a si. I zumhnak kan ti ti lawng khi cun ka lung khi tling tawn lo i cun an kong te khi zapi nih kan fiannak dingah a tawinak te khin a tling lo ngai khi kan langhter tawn. Moses a nu le pa a nau le hna a pa min cu Amram a si i Exodus pakul paruk pakul ah hmuh khawh a si. A nu min Jochebed a si i Exodus paruk pakul ah hmuh a si. Moses a u cu kan hngalh Aaron a si i a far Miriam a si tiah ka ti. Exodus nih cun a u nu te a far nu te tiin a langhter. Exodus hlei Exodus hlei nga pakul ah profet nu Aaron a far tiin hmuh a si fawn. Cucaah Miriam cu Moses a far tiah ti khawh a si. I Moses kong. Moses cu Izipt ram ah Aram le Jochebed nih an hrinmi fapa a si. A chuah lio caan ah Faro nih nawl a chuah i Hebru fa pa paohpaoh cu tiva ah nan hlon dih hna lai i nu lawnglawng kha nan nunh hna lai tiah a ti. Moses cu a nu le pa nih thla thum chung an thuh hnuah a nu nih tiva kamte ah bawm in a va thuh. A u nute nih Miriam kha si. U nute nih a cungah zeidah a tlung te lai tiin lamhla nawn khin a cawnh. Faro fanu cu khawl ah a lalang pawl he tiva ah an kal. Faro fanu nih bawmte cu a hmuh i a salnu kha a va lakter. Ngakchia pate a ṭa kha a hmuh tikah a zaang a fak ngaingai. Hebru mi fa a si tiah a ti. A farnute nih khan Faro fanu cu hi ngakchia zohkhenh piaktu dingah Hebru mi nu pakhat in in auhpiak ning tiah a ti. Va au tiah a ti caah hringtu a nu kha va auh. Hringtu a nu lila nih a zohkhenh piak. Ngakchia cu a hung ngan nawn tikah Faro fanu sinah cun a hei kalpi i fapa ah a hei i ser. Moses cu Izipt fimnak vialte kha an cawnter i bia ah siseh, thil tinak ah siseh, mingan ngaingai ah a hung i cang. Izipt mi pa nih ningcang loin Israel mi a tuah hna a hmuh tikah Moses nih Izipt pa cu a thah. Faraoh nih a theih tikah Moses kha thah a zalh. Cucaah Moses cu Midian ram ah a zam. Cuka ram ah nupi a ṭhit. Cuka ah cun Bawipa nih a mi Israel mi hna sal sinak chungin chanchuah dingah a auh. Moses kong. Moses cu a va zamnak Marian Midian ram i tlangbawipa fanu Zipporah he an i um. Fapa pakhat a hrin. Moses nih midang ram ah khual ka si a ti i a fa min ah Gersom a sak. Moses cu Baibal ah Pathian mi, man of God, Bawipa sal, the servant of the Lord a si tiah a ti. Moses a sining, a sinak. Moses cu Pathian he hmaitonh in bia aa ruahmi pa a si. Moses cu Bawipa fial rian paoh ralṭha tein tuah aa zuam zungzal. Moses cu Israel mi hna Egypt ram kum li saltannak chungin chanchuahtu a si. Moses cu Pathian nih nawlbia pahra a pekmi pa a si. Moses cu Baibal chung i uk nga a ṭial hna ṭialtu si. Cu hna cu Genesis, Exodus, Leviticus, Number le Deuteronomy hna an si. Hi uk nga hi Baibal ca chungah Moses nih a ṭial hna. Moses cu kum za le kum 20 a nung. Kum 40 cu Faro ah inn ah, a dang kum 40 cu Midian ramcar chungah le a dang kum 40 cu Sinai ramcar chung ah tiin a nunnak a hman. Moses cu Pathian nih a miphun hruai khawhnak laksawng nganpi a pekmi pa a si. Moses zumhnak a hmasa tu ka chim bantukin zumhnak tiah a si nain nihin ahcun bochannak bochan trust timi kha Moses kong ahcun vun langter deuh ka duh. Moses a zumhnak kong tiah ka ti nain nihin ah chim ka duh deuhmi cu bochan trust ti hi a si deuh. Bochan asilocun zumhnak zong ti ṭhiamṭhiam usilaw trust kan timi cu Mirang holh pakhat ah a fianter ning ahcun firm belief in the reliability, truth, ability or strength of someone or something. Mi pakhatkhat asilole thil pakhatkhat cungah a hman a dik a tuah khawh hrimhrim lai tiah zumhnak ngei i cu cungah fek tein dir ngam bochannak he i pek ngam khi bochan kan timi cu si. Mirang holh a dang pakhat nih relations have to be built on trust tiah a leh. A sullam cu kan, kan zumhmi pa sinah kan sining a dihlak tein pek in bochan ngam khi a chim duhmi cu si. Phundang in zumnak chungah pehtlaihnak fek tein tuah ngam, chiah ngam ti khawh zong a si. Tahchunhnak, uh, tahchunhnak te cu pahnih in Abraham le Moses kong. Abraham cu a hmuh ri lomi le a hngalh ri lomi ah zumhnak he a kal khi zumhnak faith kan timi si. Moses tu ahcun Moses cu a hmuh cia, Egypt ram a hmuh cia, cun Pharaoh ah a hngalh cia, cun Pathian nih a tuah dingmi vialte hngalh cia hmu cia in Bawipa bochannak he a kal khi nihin i Moses a dirhmun kan chim duhmi kan langhter duhmi cu si. Bawi, Moses nih Bawipa aa bochannak le zumhnak Pathian nih a mi Israel mi an aihramnak a theih i a mi Israel mi hna Egypt ram sal sinak in chuahpi dingah Moses a auh. Moses nih zei bantuk khuaruahhar thil dah Bawipa nih a tuah lai ti a fial hlan ahcun Bawipa fial rian cu vui hnih thum tiang in a cohlang kho lo. Phundang cu Pathian bia cu a al ko. Cucaah Bawipa nih Moses cu khuaruahhar thil tuahnak pathum in a hmuhsak. A pakhatnak, Moses ṭhiangṭhum kha rul ah a canter. A pahnihnak, Moses kut zawtnak tlunhter le a kut damternak khan a hmuhsak. A pathumnak cu tiva chung ti kha lak i a leng vawlei ah thlet i thisen ah a canternak kha a hmuhter i hitihin na va kal lai i hi ṭhawnnak hin na sinah kaan kalpi lai tiah Pathian nih a ti. Cu lawng si lo a pahnihnak ah a chim rihmi cu ka ṭhawnnak kha ka hman lai i cuka ah cun khuaruahharmi thil kha ka tuah hna lai i cu khuaruahharmi thil cun Izipt cu dan ka tat lai. Cu hnu ceu ah cun an kalter hna lai tiah a ti rih. Bawipa nih Moses kha a tuah Pathian nih a tuah dingmi kha a tuah taktak dingmi si lo nain a tuah dingmi kha ṭhawnnak kha fiang nawn te khin Moses sinah langhter cia in a chim. Cu tikah Moses cu Pathian nih a tuah dingmi khuaruahharnak thil a hmuhsak hnu le a fian hnu in zumnak ngeih in ṭihnak um lo um ti lo in Bawipa bochannak he thah a timhtu Pharaoh sinah ralṭha ngaiin a kal ngam ṭhan. Cu bantukin kal ngamnak a ngeihtertu le a kalter ṭhantu kha bochannak, zumnak kan timi cu a si. Moses nih Bawipa a bochannak le zumhnak, Moses nih Pharaoh fanu sinak a kaltak khawhnak cu Bawipa bochannak ruangah a si. Moses nih Pharaoh innpi a kaltak khawhnak cu Bawipa bochannak ruangah a si. Moses Egypt ram thah a timtu Pharaoh sin a kal ngam ṭhannak le a kal ngam ṭhannak cu Bawipa bochannak ruangah a si. Moses Pharaoh hmaiah ṭihnak um loin ralṭha te le fek tein a dir ngamnak cu Bawipa bochannak ruangah a si. Moses nih Israel mi hna Egypt ram in a chuahpi ngam hna nak cu Bawipa bochannak ruangah a si. I Jericho a cimnak vui sarih velul a cim lai ti zong kha Bawipa bochannak rili sen i vawlei rawn kal zong kha Bawipa bochannak kha vialte kha ka langhter ti lo biadonghnak biafunnak Moses nih a miphun luatnak kong ah a tuah ngamnak thil vialte cu hmuh khawh lomi Bawipa bochannak lawng tein a tuahmi lawng te an si ti kha nihin i kan vun langhtermi siseh law a bia kan relmi ṭhami cu Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Nihin Bawipa thangṭhatnak hmun ah a rak chuak khomi zumtu nu le pa, u le nau le fale vialte nan dihlak cungah Bawipa daihnak tling tein phan ko seh. Thawngthanhnak in kan caan kan vun peh lai. Nihin ah Bible ca kan cawnpiaktu kan pastor Reverend Tluang Thang cungah kan i lawm. Bible cawnnak kan ngeih caan ah hin kan thil kan thinlung a rit mi pakhat cu kan caan chung te hin kan dih sual lai lo timi he a si. He kan i hnawh tikah khin mah ti khi kan caah a vung har ngai te khi si. Hnawh hnam deuh in a caan ah cun tam deuh kan vun chim caan zong ah khin zei kan ti lai, nan vun kan theihthiamnak hnga zong kha vun in nawl zong kan in duh hna. Nihin ah hmundang ka dang in a kan pumhpimi hawithar tete zong kan ngei i nan cungah kan i lawm tuk ti kha vun chim ta ka duh. Nihin ah kan pumhpimi kan hawile lamnai lamhla in nan min kan theih khawh tawk kan vun chim lai i nan min kan chim tikah zaangfah tein nan ṭhutnak hmun tein nan rak kan dirpiaknak hnga zong ka vun in sawm hna. A pakhatnak ah Kawlram in US ah Bible siangkai ah a rak rat ah a rak rami Pastor Marcy Sung a kan pumpi ti kan theih zaangfah tein vun oh hika khin a si. Kan i lawm tuk. Anih hi MIT ah cachim rian zong a ṭuanmi a si. Atu lio hi atu hi Asbury Seminary ah balsia an rak peh ding ah a ra tiah kan theih. Kan i lawm tuk. Bawipa nih lam in hruai ko seh. Cun Australia in a kan tlawngmi hna Pu Biak Lian Sang le Pi Zing Ṭha Hlei chungkhar nan kan pumhpi tiah kan theih i zaangfah tein vun kan dirpi kho len chungkhar kan i lawm ko hnga. Oh, hika hin a si. Kan i lawm tuk. Annih hi Melbourne ah khua sami an si. Hi bantukin US nan rak kan tlawng i ICBC, ICBC zong nan rak kan pumhpi mi cungah kan i lawm tuk ti kha chim kan duh. Cun Chicago ah a ummi atu ṭhaṭhai anu Pi Sung Ṭial zong na vun kan pumhpi kan in vun hmuh kan i lawm tuk zaangfah tein vun kan dirpi ve ta ko law. Anih hi Chicago ah an um i Indianapolis rak tlawn fatin te kanmah sin te a kan pumhpi lengmang i hi bantuk tein kan i ton ṭhan khawhmi zong hi Pathian ṭhatnak ruangah a si. Cun Kawlram in hika US ummi a fale tlawn ah a rak rami Pu Zung Mang zong nihin ah hin a kan pumhpi ti kan theih i kan i lawm tuk. Aw hika hin a si. I lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe hram ko seh. Anih hi kan Khrihfabu chungtel nihin zong ah thlacamnak ah aa tel dingmi hna Dr. Bawi Mang Lian i a pa a si. Cun a fapa pakhat hi US an pastor a ṭuan liomi si Reverend Ceu Peng Lian a si. Reverend Ceu Peng Lian pa ti zong in auh khawh a si. Pathian nih lam in hruai ko seh. Cun kan Khrihfabu kan mino chungin thla sarih thla riat chung state hmun dang ah US Navy training a kai i tlamtling tein a rak lim i atu ah a rak tlung tami Phun Ceu Thang khoi na um na um aa pumh khawh sin vun kan dir piak ta seh law khi khi ka khan si. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. Anih hi hmaizarh chungin rianṭuan ah a voikhatnak first mission kan ti lai cu rianṭuannak ah a van i thawh cang ding a si. Kan Khrihfabu chungah hin kan mino chung hin atu amah cu siseh, cun Daniel Hnin siseh, cun Van Ṭha Thang siseh, cun Van Bawi Mang siseh, atu hi America ralkap an ṭuan i miphun ram ca biatak tein a ṭuan cuahmahmi an si. Hi bantukin kan mino hna chung zongin kan umnak ram ca i rianṭuanmi kan ngeih hna hi zapi cu a theih zong kan thei men lai lo. Cucaah cun nihin ah hin hun chim ka duh i hi bantuk kan fale hna, kan mino hna miphun le ram ca rianṭuanmi ca zong ah hin thla campiak lengmang hna usih. Cun kan mino chungin drum a kan tumpiak lengmangmi Van Sui Ceu zong atu hi training ah a kai lio a si tiah kan theih. An zapi te Bawipa nih lamhruai ko hna seh. Cun nizan ah ICBC nubu training tlamtling tein lim a si. Khrihfabu nih kan ngeihmi training lakah cun minung zong a tam bik cem kan si lai tiah ka ruah. Cawnpiaktu Dr. Irene siseh, Dr. Harmon Lian siseh, an cungah kan i lawm ngaingai. An kan cawnpiakmi zong a ṭha ngaingai. Cun hi bantukin training ṭhaṭha a kan tuahpiaktu nubu a kan hruaitu hna nan cung zongah kan i lawm tuk ti zong kha vun chim zong kan duh fawn. Cun atu hi biakinn kan sa cuahmah i hi biakinn saknak he pehtlai in fundraising tuahtu dingah Khrihfabu nih ṭuanvo pekmi hna, retheih fialmi hna cu kan Khrihfa upa te an si. Cu fundraising he pehtlai in hmaizarh zong hi sathluak an kan hlorpiak lai i pumh chuah ah zapi caah an kan zuarpiak te lai. I cu zong cu kan thinlung chung tein rak i timtuah cio sila hmaizarh kan rat tikah sathluak te kha kan ei te hna lai. Zeitindik an kan timhtuah piak ning a si te lai le aman zong kha detail in kan thanh te lai. Cun cu he pehtlai cun Khrihfa upa pawl atu pumh chuah bak ah hin meeting room, room number 114 ah chikkhat te vun i tontak a si te lai ti zong kha Khrihfa upa sin a vun thanh kan duh. Cun nihin hi CBC USA Nubu Sunday a si. Special Sunday a si i kan nu le nih a bikin caan an kan hman piak lai i caan hmangtu vialte aa tim tuahmi kan nu le nan dihlak cung zongah kan i lawm tuk ti zong vun chim kan duh. I pumh chungah special collection a um lai i kha nubu rianṭuannak ca i collection ah khan. nubu upa nih thawhlawm an rak kholh te lai ti zong kha vun chim kan duh. Cun hmaizarh hi IZBC mino nih gospel team in an kan tlawng lai. Cucaah cun ICBC Church Choir a um lai lo. Tuzarh cu Church Choir cawn a um lai lo ti kha mino sin zong ah khan vun thanh kan duhmi a si. Cun thawngthanh ding tete kan hrelhmi um sual si le a bulletin tu zong kha kan rel piak te ko law cun a dang i a rak dir dingmi zong nih an rak thanh ṭhan te lai. Cu vial cu nihin i kan thawngthanh khawh tawk cu a si lai. Ka lawm. Hla kan van sak deuh hlan te ah kan hla kha zapi kan sak aa van i nget nak ding cah khan a nolhnak phak lai nak te va mit zawn te kha kan van stop ta te hna lai timi kha pakhatnak cun a nolhnak zong kha voi hnih a um lai mah a sai te va mit zawn te kha kan zapi te kan i nget khawh nak ding ah kan van dir ta te hna lai ti kha van chim ta ka duh. Tu cu kan zapi te thangṭhatnak le thiang san in kan dir hna lai. Pathian nih a ka hruai zungzal vancung lungdaihnak in a khat ka tuahnak le ka umnak ah Jesuh kut in a ka hruai ko, a ka hruai ko, a ka hruai ko, amah kut in a ka hruai ko. A kut in a ka hruai caah. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantuk in leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl run kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal nan cungah um ko seh. Amen. Pathian bia ka hun rel hmasa la. Lamkaltu a ngan pakul a hme 35. Bawipa Jesuh zong nih khan zeitindah a rak ti ti ahcun pek lei ah hin hmuh lei nakin lunglawmhnak a um deuh a rak ti. Cucu kan philh lo awk a si tiah a ti. Kan zapi thlacam hna u sih. Dawtnak in a khatmi kan biakmi kan Pathian Bawipa, tuzing caan ah na fale hna hi nunnak thaw na kan hlenh i damnak na kan pek i atu bantuk in nangmah thangṭhat kho ding in caan ṭha caan sunglawi na kan hmanter ṭhan caah a hmasa bik ah na sinah lawmh bia kan rak chim. Ka Pa, nangmah thangṭhat awk i kan rat tikah hin nangmah nih na kan pek chinmi thluachuahnak chung in cheuhra cheukhat in siseh thawhlawm in siseh a dangdang in siseh na sinah kan rak put ṭhan cang. Hi chaw hi ka Pa, nangmah nih a ṭha na ti ning tein le nangmah nih na duh ning tein thluachuahnak kan pek piak hram ko. Ka Pa, petu vialte si hna seh, petu chungkhar pumpak vialte si hna seh, nifatin an kawl hawlnak an pawcawmnak ah nangmah nih a let zakhat in thluachuahnak pe chin ko hna. Ka Pa, na fanu michanbau hmurka thiang lo nih zapi aiawh in kan halnak le ka aunak hi keimah duhning si loin nangmah nih a ṭha na ti ning tein ka cohlan piak law thluachuahnak ka pek piak ko tiah na sin a lunglawm tein thla ka cam kan Pathian. Amen. Bawipa sunparnak ding caah zumhtlak salṭha si kan herh. Leicung minung pakhat cio nih Bawipa pekmi parhrang cu Bawipa nih a let 30 karhter a duh. Bawipa thluachuah um ko seh. Bawipa salṭha. kan herh. Caah Bawipa ram ca kan kar hi lungtho tein hman a herh. Bawipa nih a le sawmruk karhter a duh. Bawipa thluachuah um ko seh. Bawipa sal ṭha, Bawipa sal ṭha, maw cawkengtu ṭha, zumhawktlak sal ṭha, si zuam cio u si kan ram caah, zumhawktlak zumtu tam tampi, sal ṭha si i zuam u sih. Bawipa sunparnak ding caah zumtlak Khrihfa si kan herh. Cucaah Bawipa pahrang kan ken ciomi thong tampi karhter kan herh. Bawipa nih a le zakhat karhter a duh. Bawipa thluachuah um ko seh. Bawipa sal ṭha, Bawipa sal ṭha, maw cawkengtu ṭha, zumhawktlak sal ṭha, si zuam cio u si kan ram caah, zumhawktlak zumtu tam tampi, sal ṭha si i zuam u sih. Sarah bang lungtak in thla kan cam lai i Bawipa sunparnak cu kan langhter lai. Hlarem dawh kan sakpiaktu kan nule cungah kan i lawm ngaingai. A thei ngaitu kan dihlak caah Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Atu cu chungtel thar caah thlacamnak le certificate peknak a si lai i a vun ka bawmtu dingah Pastor Hrang Cung Hnin kha zaangfah tein hmai ah vun chuak ta law kan nawl. I nihin i certificate pek dingmi chungah hin pahnih cu kan sinah an i pum kho lo tiah kan ruah. A ruang cu zarh pani ah pakhat cu rian ṭuanmi a si, pakhat cu state dang ah rian a ṭuanmi a si caah a si. Pakhatnak cu Pu Rual Cung a si. Anih hi thlacamnak ahcun kan telh ko lai nain nihin ah hin a rak pum kho lai lo tiah kan ruah i innte tu ah kan pek te lai. Cun a pahnihnak ah Pu David Lian Lal Hmung anih zong hi Siamah Iang Iang a va a si state dang ah rian a ṭuanmi si caah nihin hi kan sinah a tel kho lai lo tiah kan ruah. Anih zong hi inn ah kan pek te lai. Cun Dr. Bawi Mang Lian le Dr. Biak Chin Iang anih cu an i pum kho tiah kan ruah i hmai ah chuak ding in kan in sawm hna. Cun Pi Bualzi Pi Bualzi hi a fale he an si. Si. Cun nungak Iang Nuam Khrihfabu nih hi bantukin chungtel thar chungkhar thar kan ngeih hna tikah kan in lawmhpi hna tinak caah kutte kan thlir i kut zong kan bengh tawn. Mah te zong cun hin kan vun tuah lai i chungtel thar a simi hna zaangfah tein chikkhat te zapi lei ah nan vun i mer ta lai i zapi nih kutthlirnak le kutbenghnak kan vun tuah lai. Kan i lawm tuk. Hika lei rak i mer cang u. Hi bantuk hin ICBC Khrihfabu cu hika hmun te hi ka innchungkhar khar Bawipa rian ka ṭuannak chiatṭhatnak ah hika hmun te khua ka saknak si cang lai tiah chungtel thar sinak chungtel sinak nan kan lakpiaknak cungah Khrihfabu nih nan cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Khrihfabu caah a kut le ke ah a lu le ban ah Bawipa nih in hmang hna seh law kan chiat kan ṭhatnak Bawipa nih lam kan hruai zungzal ko seh. Atu cu Bible ca ka vun rel lai i thla ka cam lai. Lamkaltu a ngan pahnih a hme 46. Nifa tein a bu tein biakinn chungah khan an i pum i an inn ah khan rawl an hrawng an i hrawng cio hna i lunglawmhnak lungthin le toidornak lungthin he rawl cu an ei. Pathian kha an thangṭhat i mi vialte nih an hmaizah hna. Cun khamh a si liomi hna cu Bawipa nih nifa tein an bu chungah khan a luhter lengmang hna. Thla cam hna u sih. A kan dawtu kan biakmi kan Pathian, ICBC Khrihfabu hi nangmah nih na derhmi a si. A hramthawk tein nihin ni tiang lam a hruaitu na si. Thluachuahnak a petu zong na si. Hi na Khrihfabu chungah hin na fale kannih cio zong hi na kan kawh i Jesuh Khrih pum chung i a ṭengnge bantuk ah na kan ser, innchungkhar khar ah na kan ser, kan i lawm tuk. Nifate in thla fate kum fate in chungtel thar zong na kan pek lengmang i hika hmun ah hin na rianṭuan ṭinak, nangmah thangṭhat ṭinak le kan chiat kan ṭhat ah pumkhat si ṭinak nun Bawipa na kan ngeihternak cungah kan i lawm tuk. Atu zong ah hin na fale chungtel thar na hun kan pek ṭhan i nihin ah hika hmun ah nangmah na hmai ah a dirmi na fanu le na fapa hna si hna seh, cun an min kan chimmi innchungkhar khar hna kan sinah aa tel kho lomi hna zong siseh, Bawipa ka Pathian, Khrihfabu nih lunglawm tein kan don hna, kan cohlan hna. Bawipa, an cah thluachuah kan halpiak hna i thlaza kan campiak hna. Bawipa, nangmah nih thluachuah rin pe ko hna. Khrihfabu chungtel cazin chung i an min khumh a si bantuk hin maw Bawipa, nangmah nih hi na fale hi nangmah na fanu fapa min cazin ah na khumh ciami hna an si ti hi Bawipa kan zumh i cu bantukin nangmah hrimhrim nih hin na fale an nunnak ah thluachuah pe hna law nangmah sunpar a langhtertu ah siter hna law hi na Khrihfabu a ṭhatnak ca zongah hin a lamkip in thluachuah ko hna, hmang ko hna tiah zaangfah kan in nawl. ICBC chungtel an sinak thawng hin nangmah he nan i pehtlaihnak zong ṭhawng chin sehlaw nangmah he zong i naih chin in nung hna sehlaw mi tampi caah cite bantuk almi ceunak bantukin an nun a ceumi ah siter ko hna. Khrihfabu dawtnak karhtertu, daihnak, hnangamnak, lawmhnak a karhtertu a siter hna. Khrihfabu zong nih hin hi chungtel hna hi kan chungkhar an si ti hngal in Bawipa kan i dawtnak le kan i pehtlaihnak zong a feh chin nakhnga kan dihlak te kan nun zong nangmah kut chungah kan in pe. Na fale an nunnak an zeizong vialte nangmah kut chungah pek bu in le na sinah lawmhnak chim cawk lo he a kan khamh Bawi Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Tampi kan i lawm. pathumnak. Damnak nunnak a ka pe i hi bantuk in a pulpit thiang ah amah thangṭhat kho ding in caan ṭha caan sunglawi a ka petu hmasa bik ka biakmi ka Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Zumhtlak nusal timi in Bawipa ka hin thangṭhat lai. Minung cazin menmen lawngah an tla tawn. Annih cu kum cu zat a si cang e tinak an nunzia tu in zumhta a si cang. Annih cu kum saupi an nung tinak in annih cu an nun caan tawi tiah khua le ram miphun Khrihfabu Bawipa caah zumhtlak nu sal an si ti a ṭha deuh. Annih cu khi rian kum saupi a ṭuan tinak in annih cu a ṭuanmi caan tawite chungah tuurun zohkhan an thiam hlei ah thlarau tlau tampi Khrih lei ah a hruai hna ti a ṭha deuh. Annih cu kum saupi an nung tinak in annih cu an nun caan tawi te ah Khrihfabu khua le ram miphun tampi caah zumhtlak nu sal a si ti a ṭha deuh. Zumtu mit ah inn le lo ṭha mawṭaw ṭha hna hi Zeitluk in upat thangṭhat an pe ti lai. Hi ram caah an nun a pemi thlan lungtu khi thangṭhat u tat hmaizah pek a si cang. Annih cu kum saupi an nung tinak in annih cu an nun caan tawi te ah khua le ram miphun Khrihfabu Bawipa caah zumhtlak nu sal an si ti a ṭha deuh. A minung hawi sin i ṭhat aa cuh tukmi hna khi nu ṭha Bawipa a ṭihmi an si bal lo. Baibal bia le hla he biakinn aa panmi tu khi mi van ngei thluachuak nu ti a si cang. Annih cu kum saupi an nung ti. Anih cu a nun caan tawi te ah Khrihfabu khua le ram miphun tampi caah zumhtlak nu sal a si ti a ṭha deuh. Zumhtlak nu sal a si ti a ṭha deuh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Baibal ca kan rel ta hna lai. Pek duhnak lungthin nan ngeih ahcun nan ngeih lomi thil zoh in si loin nan ngeihmi thil zoh in Pathian nih nan laksawng cu an cohlanpiak hna lai. Thla kan cam hna lai. A kan daw biktu kan biakmi kan Pathian na sinah thla kan cam khawh caah kan i lawm. Na biakinn thiang ah nihin CBC USA Sunday ni zong ah nangmah thangṭhatnak caan ṭha kan hmuh caah kan i lawm. Atu caan ah ICBC nubu hna nih nang zaanghlei cawi in Bawipa an ṭuan an tawlrelmi chungin siseh na fale pakhat cio nunnak ah na pekmi hna laksawng an pekmi thawhlawm cu Bawipa CBC USA nubu rianṭuannak caah na hmai ah an rak put ṭhan cang. A petu vialte pakhat cio an nunnak le an rianṭuannak ah thluachuah pe chin hna law nangmah nih umpi ko hna tiah kan in nawl. CBC nubu rianṭuannak zongah a lam kip in ṭhanchonak si khawh nakhnga thluachuahnak kan pekpiak ko. Bawipa kan Pathian ICBC nubu rianṭuannak zong Bawipa ṭhancho chinnak len kal khawh nakhnga na Thiang Thlarau in lamhruai ko hna tiah zaangfah kan in nawl. Kan chawva kan lak kan thawhlawm na kut thiang ah kan in chanh kan cohlan piak hram ko tiah a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih na min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Kan thinlung i tim hna usih law Pathian sinah thla kan cam hna lai. Sertu Bawipa kan Pathian, hi na thawhṭhan ni sunglawi dam le lawm tein na kan phanhter i na dawtmi na fale dihlak minung hi zat na biakinn thiang a ra in nangmah thangṭhat le upat peknak caan kan hman tikah Bawipa nang lamhruainak a um ti kan hmuh na cungah kan i lawm hringhran ko. Atu ICBC na Khrihfabu Bawipa Pathian a hruaitu le a kalpitu le nihin ni tiang a dirpitu nang na si na cungah kan i lawm hringhran ko. Hi Khrihfabu chungtel dihlak Bawipa Pathian a hme bik in a ngan bik tiang upa bik in ngakchia bik tiang nang nih Bawipa kan nun thianter law Bawipa nangmah minthannak caah kan nun a hmang ciotu kan si nak hnga atu te hin nangmah nih kan hruai ko tiah thla kan cam. Hi Khrihfabu chungah Bawipa ministry rianṭuannak le committee rianṭuannak vialte nangmah kut chungah kan in chanh. Hruaitu upa vialte khuakhan lairelnak hi na minthannak le Khrihfabu ṭhanchonak caah thluachuah ko. Khrihfa upa an siseh, Bawipa Chai Council an siseh, EC upa an siseh, khuakhan mi vialte cungah nangmah nih tel in na Khrihfabu ca le na minthannak caah santlai nangmah nih thlua kan chuah zungzal tiah na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian hi Khrihfabu cungah mino tampi na kan pek na cungah kan i lawm. Mino hna zong Bawipa sianginn a kai cuahmah mi an um i an sianginn kainak cungah teinak thluachuah pe hna law cuticun Bawipa Pathian hmailei an cawmmi vialte cung zongah hruaitu ṭha ṭha le Bawipa bochan awk ṭha ṭha mino nangmah nih thlua kan chuah ko tiah thla kan cam. Cun a bikin kan fale hna Bawipa Sunday School caah thla kan cam. Bawipa atu ah hin nangmah cu thlarau in an thinlung chung a rian na ṭuantu na si i an cawnmi na bia an sakmi na hla vialte cungah nangmah rianṭuannak le lamhruainak an cungah phan ko seh law an cawnmi na bia hi an nun lamhruaitu a sinak hnga nangmah nih dirpi ko hna. Mino tampi cungah Bawipa Pathian nangmah thlarau thiang nih rianṭuan ko. Pawngkam nun ah Bawipa ṭhatlonak a tampi a um. Pawngkam nun ah nangmah he aa tlak lomi tampi a um. Cu bantuk a ṭha lomi le nangmah he aa tlak lomi nunzia le thil sining an cawn sual hna hnga lo. An thinlung innka kharpiak hna law an hngalhnak zong phihpiak hna law Bawipa Pathian nangmah duhnak lam le nangmah lawmhmi thil an cawn khawh nakhnga caah an thinlung innka kaupi in onpiak hna law thlarau mitvarnak fimnak thluachuah zong pe ko hna tiah thla kan cam. Sertu kan Pathian nihin ah hin Bawipa kumkhua lei upa kan ngeihmi hna kan pi le kan pu kan nu le kan pa cah thla kan cam. Ngandam nunsau thluachuah kan pek piak hna law an aw thla an camnak hin nangmah nih copiak in Khrihfabu le chungkhar le miphun ca zongah thluachuah tidong a luantertu pi ṭha pu ṭha nang nih thlua kan chuah piak hna ti zong na sinah thla kan cam. Hi Khrihfabu chungah tu ah dam loin a ummi vialte hna an ca zongah thla kan cam. Bawipa inn ah aa thlopmi an um, sizung zong ah aa thlop cuahmah mi an um lai. Nangmah nih Bawipa Pathian an i thlopnak hmun kip cio ah thluachuah hna law a rauh hlan ah damnak tling an tinco cio khawh i na sinah thangṭhat in in pek khawh nakhnga nangmah thlarau rian ṭuannak an sinah phan hram ko seh tiah na sinah zaangfah kan in nawl ko. Lianngan bik Bawipa kan Pathian atu ah hin hi Khrihfabu chung nihin ni ah Bawipa hmun dang le ka dang in nangmah thangṭhat ṭi dingin caan na kan pek caah kan i lawm. Bawipa Pathian Kawlram lei in siseh, Australia lei in siseh, state chung zong in siseh, hmun dang ka dang a kan puppi mi vialte an cung zongah Bawipa nangmah thluachuah um seh law nihin ni pup an kan hrawmmi vialte cungah nangmah lamhruainak phan ko seh tiah thla kan cam. An khualtlawnnak nangmah nih tluanter law hi hmun ah lunglawm tein caan an hman dih hnu zongah an i tinh ning tein Khrihfabu le chungkhar sinah dam tein an phak ṭhan khawh cio nakhnga nangmah lamhruainak um ko seh tiah kan i nawl. Mi cheukhat cu fimnak cawn ruah hi hmun an phan. Bawipa Pathian fimnak cawnnak an i timhmi cung zongah nangmah lamhruainak um seh law teinak he Bawipa Pathian hi hmun hin Bawipa thlua na chuah hna i an i tinh ning tein Bawipa na sunparnak langhtertu an si nakhnga zong nangmah nih hruai ko hna tiah kan i nawl. Hi Khrihfabu chungah Bawipa pumpawcawmnak ruah ah ka dang hmun dang ah state dang ummi vialte an ca zong ah thla kan cam. Bawipa Pathian na nunnak hmun kip cio ah an rianṭuannak kip cio hlawhtlinnak thluachuah pe ko hna. Ngandam tein zohkhenh cio ko hna. Khrihfabu chung zong private business a kan ngeihpiakmi hna an ca zong ah thla kan cam. An rianṭuannak hlawhtling ko seh. Bawipa Pathian daihnak kha hruai hna law an i tinhmi a tluang tein an kal ciahmah khawh nakhnga ding caah Bawipa nangmah nih lamhruai cio sawh hna tiah kan in nawl ko. Cun Bawipa nihin ni America rampi kan zoh tikah Bawipa Pathian nangmah lamhruainak thawng chin lengmang in tlunter hram ko sawh. Ram hruaitu president thawk in hruaitu vialte dihlak cungah nangmah lamhruainak um in hi ram hi Bawipa nangmah bia in dirhmi le nangmah bia i chalh in hruaimi ram a si bantukin Bawipa nangmah nih hruaitu vialte thinlung ah Bawipa nangmah cu bawi bik hruaitu bik le nawlngeitu bik na sinak kha langhter in Bawipa hi rampi hi nangmah duhnak lam ah kan hruai chinchin tu an sinak hnga hruaitu vialte cung zongah na thluachuahnak um ko seh tiah kan i nawl. Cun Bawipa hi Khrihfabu ICBC Khrihfabu chung hin khualtlawng lam a lengmi zong an um lai an khualtlawnnak lam len cionak ah nangmah nih dirpi hna law Bawipa lawm ten caan an hman cio dih nu hi hmun ah dam ten an phanh ṭhan khawh cio nak hnga zong nangmah kut ah kan in chanh ko. Sertu kan Pathian kan kaltakmi Kawlram ca zong a thla kan cam. Kan ram a si Bawipa Pathian kan thinlung chung a tang peng. Atu a bikin kan Lairam ah cun Bawipa raldohnak ruangah Bawipa Pathian mino tampi nunnak an pek i mino tampi Bawipa nunnak an thap cuahmah. Kan ram ah luatnak a um i nangmah cu zalong tein kan in thangṭhat khawh nakhnga ding ca le nangmah sunparnak kan Lairam hrimhrim ah Bawipa a rauh hlan ah a langh khawh nakhnga ding caah tiin zumhnak le ruahchannak hmai a kal cuahmah mi kan ralkap hna ca zong a thla kan cam. Cun Bawipa Pathian Kawlram ralkap ca hrim zong a thla kan cam. Hi bantuk Bawipa ram chung harnak ummi vialte cung zongah daihnak a petu nangmah na si. Ralkap hrimhrim thinlung zongah rian na ṭuan i a thleng khotu Faro thinlung hmanh Bawipa ti bantuk in a nemtertu Pathian na sinak i phuang in kan ram ah Bawipa a rawh hlan ah daihnak um khawh cang nak hnga ralkap lei hruaitu si hna seh, Bawipa Pathian zalong tein kan ram luatnak ding caah hruaitu vialte rianṭuantu siseh, a ṭha bikin tawl a reltu le Bawipa lam kan hruaitu Thlarau Thiang nangmah rong si ko cang tiah kan in nawl ko. Sertu kan Pathian nihin ah hin hika hmun kan phanh tikah kan sining kan zeizong vialte nang kut chungah kan in pek i Bawipa lam na kan hruainak na cungah kan i lawm. A luancia caan kan hmannak zongah na kan hmanpi kan i lawm. Atu ah na biathiang kan theih hnga ding min siseh, kan caan hman ding kan hman dih ding vialte nangmah kut ah kan in chanh. Bawipa Pathian a bik na salnu hmangin a phuan dingmi na bia hi nangmah nih tharchuah ṭhan law a phuangtu le a theitu vialte kan lakah thlarau in fiannak kan pe in thazaang a si khawh nakhnga ding caah nangmah nih kan dirpi sih tiah kan in nawl ko. Kan chim phak lo, kan in hal phak lomi vialte cungah nangmah nih a ṭha bik in kan let law a ṭha bik kan thlua kan chuah hram tiah khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan zapi te thangṭhatnak le thiang sa ding kan dir hna lai. Pathian nih zeicah velngeihnak a ka pek ka hngal lo. Dawtnak. Bawipa nih a dawtmi Khrihfabu hna, nan hmaiah Pathian bia phuannak caanṭha ka hmuh caah nunnak damnak a kan petu le a thaw a kan hlan rihtu kan Pathian a hmasa bik ah a min ka thangṭhat. Pumpak in hika hmun ah a rak chuak khomi zumtu nan dihlak cungah lunglawmhnak kan nei. Culawng si loin online zong in a rak kan pumhpitu kan zapite thazaang laṭi dingin kai thimmi cathiang cu tukum CBC USA nubu nih kan tlangtar a simi number 14 caang 7 in caang 9nak tiang ka rak rel lai. Sinain kan chim te dingmi cu Exodus in number tiang a cauk dihlak in ai tel te lai. Number 14nak caang 7 in caang 9nak tiang ka rak rel lai. Israel mibu ningpi khan sinah khan ngiatthlai awkah kan hung ṭolmi ram cu ram ṭha hringhran a si ko. Bawipa cu kan cungah aa lawmh ahcun hi ram chungah cun a kan luhpi lai i a kan pek lai. Cawhnuk le khuailiti in a luangmi ram a si ko. Bawipa cu a doh bel doh sawh hlah u. Cun cu rammi cu ṭih hna hlah u. Zeitintiah kan caah rawl pei an si ko cu. Annih an himnak cu an sinin ṭhial a si cang. Bawipa cu kanmah he pei a um cu, ṭih hna hlah u, tiah an ti. CBC USA nubu i a tlangtar cu Bawipa kan cungah aa lawmh ahcun ti a si nain Bawipa lunglawm in an tuah khawhmi hi hi Bible ah hin ka hmuh tuk lo caah number cauk a ning in Exodus in ka rel ve tikah ka nunnak ah ka hmuh deuhmi le hi Bible ca nih a langhter duhmi a si ko rua hlah maw tiah ka ruahmi cu hruaitu Pathian a sinak zawn hi a si. Cucaah cun tuzing ah kan zapi tein hruaitu Pathian timi tlangtar in thawngṭha hrawm kan duh hna. Number cauk ah hin dal khatnak in nai thok in na rel a si ahcun an miphun kha Israel miphun phun 12 kan ti lengmang mi Israel miphun kha Pathian nih a fial hna i rel hna u a ti. An phun ning tein an i rel. Minung zeizat dah an si timi ah a hlei in ramcar chung i an va kal tikah ral doh a herh tikah ral a do khotu ding kum 20 in a cunglei hriamnam a tlai khotu ding minung kha a hlei in pa kha rel an si. A voikhatnak relnak an tuahnak ah hin minung tingruk le thongthum le zanga le sawmnga an si. I first generation an hong thi i number kan rel deuh a si ahcun dal 20 le dal ruknak kan phak ṭhan tik ah khin first generation pawl an thih hnu ah Pathian nih hruaitu hna cu a thawh hna i kha nan mi kha rel ṭhan hna u a ti i an i rel ṭhan i kum 20 ri in a cunglei minung kha minung zeizat dah an i rel tiah cun tingruk le thongkhat le zasarih le sawmthum an si. I number cauk hi kannih Hakha Bible ahcun number tiah amah mirang ning tein a ṭial i Falam Bible nih hin hlah maw a khen deuh tiah ka ruahmi cu Falam nih cun mipum siarnak tiah ka pa Van Lian pa nih a leh. Number cauk ningpi hin milu relnak hi a hram in a dongh tiang milu an i rel. I hika cauk chungah hin kum zeizat chung a raumi kong dah ai khumh ti si ahcun kum 40 chung a raumi an tuanbia an khumhnak ca a si. Sinai tlang in Moses nih a hruai hna i kamhmi ram, an ramri, Moab nelrawn, Jordan tiva kam, Jericho zawn an phak tiang khi cuka cun hi cauk nih hin a tlum. Kum 40 chung Pathian nih Moses sinah kal u law kan kamh laimi hna Kanaan ram ah va kal u tiah a ti ko hna nain harsatnak an tuar le ramcar chung i harsatnak an ton chung hi kum 40 a si. Cu chung i Bawipa nih a hruainak hna kong ṭialnak cauk a si. Cucu kan caah hin thazaang la ve u sih tiah sawm kan duh hna. Pathian nih a minung hna hruaitu ah Biakam hlun lio ah a thim tik hna ah hin zeidah a tuah tawn tiah cun biakamnak ṭha tein a tuah tawn i cu biakamnak ningin cun a hruai hna. Tahchunhnak ah Mosaic Covenant a si ahcun Moses sinah Pathian nih biakamnak a sermi a si ahcun a kamhmi cu cawhnuk le khuailiti in a khatmi ram ah na mipi kha kalpi hna a ti. Sihmanhsehlaw cu a kamhmi ram a phak nakhnga ding ahcun an phak khawh nakhnga ding ahcun Pathian nih ṭuanvo a pek ve hna. Biakamnak a tuah tik poah ah Pathian nih amah lei in hihi promise kan pek hna ti kha a tuah i this is your responsibility ti kha a pek chih peng hna. Hihi nan rian a si ve ti kha a pek chih peng hna. An rian cu zei pawl dah si tiah cun Sinai tlang ah nawlbia pahra a pek hna i cu nawlbia ningin Bawipa an biak i an zulh i Bawipa nih a timi ning in kal kha Pathian nih a fial hna. Sihmanhsehlaw minung nih Pathian nawlbia an tlinh lo tikah fahnak tampi rak in a si. Nan tlinh hrimhrim lo tiah Pathian nih a bia kha a let bal fawn lo. A donghnak ah cun Bawipa nih Pathian nih ka hruaimi hna miphun Egypt ram chungin ka chuahpimi hna miphun an si a ti i a thinlung a sau ṭhan i a dawtnak kha extend a tuah ṭhan i a ṭhatnak in a humhim ṭhanmi hna tuanbia a si. Israel phun 12 hna an um i an minu an milu ṭha tein a relter hna i culawng si loin Pathian nih ramcar chungah riahbuk pakhat an phak tik poah ah kha nannih miphun Benjamin phun cu ka lei ahcun riak u law Issakhar phun nan si ahcun cu ka lei cun riak u law Levi mi nih nan ṭuanvo cu puan biakinn kilven le puan biakinn ningcang te um hi a si i Aaron tefa hna nih nan ṭuanvo cu tlangbawi rian ṭuan Pathian sinah raithawinak pek hi a si tiah an ningcang tein ṭuanvo a pek hna. Hi ah hin a minung pawl nih caan tampi ah Pathian an doh caan a um nain uar an um tuknak cu anmah le anmah zeitik hmanh ah an i do bal lo. Israel miphun phun 12 ramcar chungah kum 40 chung an kal ṭi ah hin ya kannih miphun cu kannih Benjamin phun cu raithawitu miphun ah Pathian a kan ser lo tiah Pathian sinah hnahchuahnak in an nei bal lo. Bawipa nih an phun ning cio in a kamh i rian a pekmi hna ṭuanvo cu rian sunglawi a si tiah an ṭuan i an hruaitu hna hruainak zulh in cuka lei ah cun an kal. Nihin ni ah Bawipa nih Khrihfabu pakhat ah ai lo lo dih mi ICBC chungkhar a kan ser tikah hin kan ruahnak zong ai dang, kan awcawi zong tlawm tete cio in kan i dang i thlanglei Laitlang mi kan um i chaklei Laitlang mi zong ah cun peng kip kan tling i culawng si loin kan bu ah hin Karen kan unau zong an um i Naga kan unau tiang an um i American kan hawile tiang in kan bu ah hin an um. Zeitluk in dah ai dawh? I lawh lo hi zeitluk in dah ai dawh? ICBC a ṭhawnnak a si rua ti ka ruahmi hi kan i lawh lomi te bu i Bawipa hruainak zoh i hmunkhat kan kal ṭimi hi a si rua tiah ka ruah. Cucu kan ṭhawnnak bik a si rua tiah ka ruah. Pan u pakhat pangpar an ṭhu tikah ai dawhnak hnga ding ahcun a pangpar ai tiat dih a hau lem lo. A color ai khah dih a hau lem lo. A sining ai lawh dih a hau lem lo i anmah an sinak an tabawa te cio kha tawlreltu nih ningcang tein an umnak ding cio ah a ṭamh tikah cun ai dawh tukmi pan u a chuak. Bawlung ṭhim pakhat zongah an zapi tein hmaikal an si dih lo. Bek i a ummi zong an um i a lai i a dirmi pawl zong an um i bek i a dirmi pa nih khan keimah hrimhrim kawl ka sut awk si a tiin ai cuh len lo i hmailei a dirmi kha a hei chanh ko i cu nih cun hmailei kal pawl kha an hei chanh hna tikah teitu an rak si tawn ko. Cucaah cun dawtmi nulepa ulenau hna, Lai miphun huap in si usih, kan Khrihfabu huap in si usih, hi Israel miphun hna Kanaan ram lei ah Pathian kamhmi ram lei ah a kal cuahmahmi hna hi an ral pakhat tu kha dawkaw an doh cu. Anmah le anmah karlak ah ral zeitik hmanh ah an ser bal lo ti hi Bawipa nih tuzing ah a kan cawnpiak duhmi a si rua tiah ka ruah. Bawipa nih a kan chiahnak hi besak a kan chiah si ahcun life nan thlah i kan va langh bal lo zongah a poi ah kan ruah awk a si lo. Bawipa nih a kan chiahnak hmun hi Khrihfa upa rian ṭuan a si ahcun Bawipa nih a kan hman a si ahcun hmangtu Bawipa tu zoh usih law kanmah le kan dirnak hmun ai lo lo cio lai nain aho rian hmanh a sang a um lo i aho rian hmanh rian nauta a um lo. Kan zapite kan cawl cio dih tikah kan zapite kan ṭuan cio dih tikah hin Bawipa i lawmi teitu kan rak sinak kha a si. Cun Israel miphun pawl cu Pathian nih a hruai cuahmah hna ko nain an buai hoi. Deuteronomy dal khat cang 20 le cang hnih kan zoh si ahcun kan va phak dingmi ram cu zei bantuk ram dah a lawh? Mingia tu kan thlah piak u tiah an au. Cu tikah Pathian nih Moses cu kha miphun phun 12 lakin hruaitu pakhat cio thim hna law spy va thlah hna tiah a ti. Minung pahlei hnih nih ram an va ngia ti an va kal i a phi pahnih a chuak. Miphun phun hra chungin hruaitu hna nih an chimmi cu an ram cu a ṭha tuk khuaihliti le cawhnuk a luang ko nain an minung pawl hi ṭih an nung tuk i an khua le an ram cu ṭha tuk in an khammi le an kulhmi a si i zeiti hmanh in kannih nih cun kan tei lai lo. Anmah he kan i tahchunh ahcun kannih cu khaubawk tia pei kan si ko cu tiah an ti. Sihmanhsehlaw hruaitu taktak hi minung an si lo i Bawipa a si tiah Bawipa hruainak a zohmi Joshua le Kaleb nih cun Bawipa tu a lunglawmhter ko sih. Annih sinin Bawipa lungtlinnak cu a um ti lo i Bawipa umpinak a um ti lomi miphun pei an si cu. Bawipa nih a kan umpi lai i kan tei ko hna lai dakaw. An ṭhawnnak le an lianngannak vialte hi kan caah rawl an si ko lai dakaw. Bawipa tu nih kan umpi sehlaw Bawipa tu kan lei ah ṭang seh ti kha report an pek. Spy pahlei hnih an kalṭi, an lamhmi vawlei ai khat i an hmuhmi thil ai khat nain an lakmi, an rak kirpimi news cu ai dang taktak. Cu tikah cun number dal 14 cang khatnak le cang hnihnak na rel a si ahcun aa pummi Israel miphun vialte cu an ṭih tuk i an lau tuk i an hruaitu hna sinah khan an zai cang. Kha Bawipa nih a hruai hna, a thimmi hna minung pawl hmangin Bawipa nih a hruai cuahmah lio hna nain cu hna pawl kha zei rel ti loin hruaitu dang i thim u sih law Egypt ram ah kan kirpi ṭhan hna seh. Hika hin thlan a um lo maw tiah Pathian hruainak kha biahalnak an tuah. Biahalnak an tuah tikah a phichuak cu Pathian a thinhung i ram ngiatu i thlahmi miphun phun hra chung i a zaimi vialte kha an nunnak a lak dih ti kha Bible ca chungah fiang tein kan hmuh. Hi zawn ah hin keimah cu pakhat ka si ko nain a ka zohtu minung 500 nih nan ka zoh tikah hin nan ka hmuh ning ai dang cio hrimhrim lai. Bawipa nih a thlahmi hna Joshua te nih an thlahmi hna Moses nih a thlahmi hna spy kha pahlei hnih an si. An lamhmi zong ai lo nain an focus mi thil ai dang. Kan focus mi thil ai dang tikah hin kan hmuhmi ai dang i kan nunnak i a rami result zong ai dang ti hi fiang tein hika hin an langhter. Joshua le Caleb nih cun hi tluk ramcar chung hmanh in hiti zat a kan hruai cangtu Bawipa nih a kan hruai cuahmah ko ti kha an zumh caah cu spy an va tuahnak ram cu ṭih awk ram le ṭih awk miphun ah an ruat hna lo. Bawipa hruainak tu a um ahcun kan ti ko lai tiah an ti. Nifatin na nunnak ah na focus mi zeidah a si? Na zohmi zeidah a si? Kan zohmi kan i palh sual tikah, kan focus mi kan i palh sual tikah kan nunnak hi rawhralnak ah a kan pialpi tawn i spy minung pahra bantukin Pathian nih a kan hruai cuahmah ko timi zoh ti loin hmun dang lei hna kan her sual ahcun kan nunnak tlaunak tampi a um khomi a si. Lai miphun hna kan tuanbia hi hnulei her in von zoh ta hna hmanh usih. Malaysia in Guam in American rak phak cio a si i India zong in rak phak a si i kan rak rat i kan i kenmi kha zeidah a si kha bek pakhat he a phanmi lawngte kan si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih duhsah tein a kan hruai ceomo i nihin ni ahcun hi ka ram i a chuak i hi ka ram i a ṭhangmi miphun hna hmanh nih an i cit khawh lomi motor ṭha ṭha thlo a kan chuahtu hi Bawipa a si. Tinga tingruk man inn zong a kan lamhter khotu le a kan umter kho cangtu hi Bawipa a si. Cu Bawipa nih cun dawkaw Lai lei khuate in khan a kan hruai i nihin ni tiang a kan hruai cu. Nihin ni ah thazaang ka ngah ngaimi cu first generation Laimi nan cung cio ah hin upatnak pek kan duh hna. Nan baat ning le nan re a theih cio ning le cheuhra cheukhat pek ah nan fel ning hna. Bawipa chaw si timi thinlung nan neih ning. Cu lawng si loin kan kaltak cangmi ram kan ram a si. Kanmah nih kan ṭuan lo ah kanmah nih kan cawm hna lo ah tiah kan nu le kan pa zong kan hei cawm rih hna ning ka ruah tikah hin Bawipa hruainak kan zoh ko ti hi kei cu fiang tein ka hmuh. Hi hnu belte in tlau sual hlah usih. Kan tlau ahcun kan zohmi hi Bawipa a kan hruaitu a si lo i thil dang a si sual ahcun kan miphun kan tlau dih sual lai. Training an ka sawmnak tete zong ah ka chim tawnmi cu a ba bikmi hi first generation Laimi kan si, American phanmi tiah ka ti. Fazoh kan thiam lo zong kan mawh ṭung lo. Kan thiam lo zong kan mawh ṭung lo. Nu le pa nih rak vuak i rak chimhmi cu pei kan si cu. Sihmanhsehlaw kan thiam lomi hin kan stop lai maw tiah kan stop lai lo, kan cawng lai. Kan i zuam lai. Asinain nihin ni tiang kan dirhmun ah kei cu kan tlau lo ka ti. Bawipa dawtnak thawngin Laimi phun kan tlau rih lo first generation tiang. Chera cheukhat zong Bawipa a chaw si ti a theimi tampi kan um rih. Bawipa ca ka nun kai hman ding a si ti a theimi tampi kan um rih. Ka kaltakmi ka ram hi keimah ram a si, keimah nih ka chanhchuah lo ah ho nih dah chanhchuah lai ti a ruatmi tampi kan um rih. Ram dawtnak a ngeimi tampi kan um rih. Bawipa nih thlua ka chuahmi ka lahkhah hi keimah ca lawng a si awk a si lo. Ka tantakmi hna ka nu le ka pa ka cawm hna a herh. Ka u le ka nau ka zoh hna a herh ti a ruatmi tampi kan um rih caah hin Bawipa hruainak kan zoh rih ko ti hi kei cu chim ka duh. Hi hnu belte ah Bawipa hruainak zoh chinchin hna usih. Daithlang sual hlah usih. Kan daithlang ahcun kan thi sual lai ti kha chim ka duh. Joshua le Caleb i an zohmi zong kha Bawipa a si. An focus mi Bawipa a si caah mi ngan ngan zong kha an caah ṭihnung an si ti lo. Bawipa nih a kan hruai ahcun zei bantuk minung paoh hi kan caah rawl men an si ko, rawl men an si ko. John Giddy timi le a nupi Charlotte hi Scottish ram i a chuakmi Canadian miphun Canadian Presbyterian pastor le missionary an si i Iceland pakhat ah an kal. Amah a chim tawnmi khoh te hi minung tam tuk nih catialtu tampi nih an lak tawn caah khan a kong hi rel ka duh i a kong an ṭialnak cauk te kha kai cah i cu ahcun zeidah ai ṭial tiah cun hi pa hi a ngakchiat lio tein a rak thi dengmang. A nu le a pa nih zeitindah Bawipa sinah biakamnak an rak neih ti ahcun Bawipa kan fapa te hi a nunnak von chap law nunnak von sauh law a nun chung na ram caah missionary ah a kal lai ti an rak ti. Cu tikah a hung upa i Pathian bia cawng i Bible sianginn a kai i duhsah duhsah in a zawtnak kha a takpum thazaang dernak kha a chuak ṭhan. Cu tikah a nu le pa nih a ngakchiat lio te Bawipa sin i an rak apmi kha an chimh i nang hi ramthar ah Bawipa rian ṭuan dingah kan rak in apmi pei na si cu tiah an ti kha ai theih tikah a nunnak Bawipa ca ai ap i Iceland pakhat ah a min kan chim ti lai lo a rauh sual lai ca Iceland pakhat ah a nupi he missionary ṭuan dingah a kal ai thawh. An chim tawn lengmang mi le catialtu pawl nih an i kuka tawn lengmang kam mi ka hmuh tawnmi cu zeidah a si tiah cun when he landed in 1848 there were no Christian here and when he left in 1872 there were no heathen timi hi si. Thongkhat zariat le sawmli le kum riat ah hi tikulh te ah vanlawng i a ṭum tikah hin Khrihfa pakhat hmanh an rak um lo. Sihmanhsehlaw thongkhat zariat le sawmsarih le kum hnih ah hika hmun in vanlawng ai cit i a kir ṭhan tikah hin Bawipa a thei lomi, Bawipa a bia lomi minung pakhat hmanh an tang ti lo timi hi an biakinn hnulei ah an ṭialmi a si. Cucaah cun hi pa hi zei bantuk minung dah a si ti kha theih ka duh i a biography an ṭialmi cauk kha ka kawl i ka rel tikah tampi chim ding a ummi lakah ka nunnak i a ka suk tukmi cu an va kalnak ram le miphun nih hin nu hi zei ah an rak rel lo tuk hna i a va a thih a si ahcun a nupi kha spiritual darkness tiah an ti. Thlarau muihnak chungah a um cucaah cun a nun hi ai hlei lo tiah an ti i a nupi cu thah chih i a va sinah vui chih a si. Cu miphun sinah cun a va kal. Amah zong nih a diary ah a ṭial tiah caṭialtu nih a timi cu fir hi an nu lampa nih an chimh hna ti. Fir an chimh hna i mi thil an va fir i tlamtling tein nu le pa sin an van phak tikah ka fa na thiam tuk tiah an kut an bengh piak hna ti. Cu bantuk miphun cu an si an kalnak cu. A donghnak ahcun an bia ah hin ka ngaithiam timi biafang an nei lo ti. Cu bantuk miphun cu a si i sihmanhsehlaw Bawipa nih a nunnak a hman i a kir lei ahcun kum 20 le kum li chung missionary a ṭuan i amah he tiah cuka len i mission a kalmi hi minung panga an si i cu lakah cun minung pali an thi amah te lawng a nung in a kir. Anih hi a donghnak cun Australia a va thimi pa a si. Caṭialtu pa nih amah tein remark a tuahmi cu anih cu Bawipa lawng a zoh a ti. Bawipa lawng a zoh caah hi bantuk i thlen awk a ṭha lo ti ruahmi miphun dihlak hi a thlenter hna ti. Dawtmi hna, Bawipa na zoh ahcun na nung lai. Bawipa ka zoh ahcun ka nung lai i Bawipa ka zoh ahcun hi ram hi kan ca thluachuak ram a si lai. A pathumnak ah Israel miphun pawl cu an ngan tuk Anak fapa hna miphun pawl kha an um i Kanaan ram i kan va doh dingmi hna cu ṭihnung tukmi an si tiah ram ngiatu minung pahra nih an chimh tik hna an ṭap i an ṭih an nunnak ah ṭihnak a chuak ṭihnak a chuak ṭihnak a chuah hnu hnu cu kan nunnak ah hin hmaifon a har tuk cang nifatin kan nunnak ah ngakchia sianginn a kaimi zong nih ṭihnak an nei i upa zong nih ṭihmi kan ngei i mino zong nih ṭihmi kan ngei i a ṭhawng tuk rua kan timi hna zong nih ṭihmi an ngei i a tar cangmi hna zong nih ṭihmi ngeih a si dih. Minung kan nunnak ah hin ṭihnak kan nei. Thongkhat zakua sawmli kum thum March thla ni thum zan nazi pariat le minute 17 ah England ram London khua minung an tam biknak hmun ah vancung in bom thawng kan theih timi aw pakhat a rak thang. Mac Lukedu timi i ca a ṭialmi ah Imagine Your Life Without Fear timi cauk chungah a ṭialmi si. Cu ahcun bom a tla tiah an ruat i motor cung i a ṭum ai citmi vialte zong an ṭum dih i vulei tang Yatha citnak hmun an panh dih. Lam cung i a ummi shopping mall a kalmi zong an tli dih i vulei tang i meo yatha khan an vai thup dih. An tam tuk, an tam tuk, an i pah tuk i nau a pawimi zong an pah dih hna i ngakchia ti zong kha an thei ti lo i cuti i an buai chung ṭihnak in an khah chung an i nam chung hi minute 15 hmanh a tling deuh lomi caan te a si. Sihmanhsehlaw cu chung te ahcun minung 173 an thi. Caṭialtu pa nih a timi cu bom nih a thahmi hna si loin they were killed by fear a ti. Ṭihnak timi nih a thah hna a ti. Kan nunnak ah hin kanmah te lawng kan kal rua ti kan i ruah tikah ṭihnak in a khat. Cu kan ṭihmi cu tahchunhnak ah vompi a ra i ka hmai a ka seh ding a si ahcun ka ṭih awk a si. A hmaanmi a si. Sihmanhsehlaw hmaikum ah college ka kai lai i zeidah ka va ton te lai ti kan ruah i kan ṭihmi. Thaizing ah meeting ka kai lai i zeidah ka chim lai ti kan ruah i kan ṭihmi. Zeitindah ka bill ka pek lai i zeidah ka ei lai hmaikum ah ti kan ruah i kan ṭihmi vialte hna hi kan hmuh rih lomi thil lawng te an si. Kan ton rih lomi thil lawng te an si. Cucaah cun dawtmi hna kan nunnak ah hin life partner kan herh i cu kan partner cu Bawipa tu sawm hna usih. Kan nunnak ah thaizing kong ai fiang lo, kiptu kong ai fiang lo, zeitindah kan nun lai ti ai fiang lo nain Isaiah 41 a hme pahra cun Pathian nih na thinphang hlah, na sinah ka um ko. Keimah cu na Pathian ka si. Zeihmanh ṭih hlah. Kan ṭhawnter lai, kan bawmh lai, kan huhphenh lai, kan khamh lai a kan timi Bawipa a um. Cu Bawipa cu i sawm hmanh. Cu Bawipa cu rian na ṭuan ah Bawipa nangmah nih ka telpi ti hmanh. Cu Bawipa an umpi lawnglawng ahcun hnangam daihnak taktak timi hi a um na nunnak ah. Ṭihnak in a khatmi ahodah tuchun ah hin ai pummi an um maw? Na nunnak Bawipa sinah a thar in chan ṭhan hmanh. Ṭihnak i kan khah tuk lio ah Bawipa nih cun na sinah ka um ko a kan ti. Na Pathian ka si a kan ti. Kan ṭhawnter lai, kan bawmh lai a kan ti. Mathai dal 19 caang 20 le caang khat ah keimah he cun zeizong vialte hi nan tuah khawh ko a kan ti. Minung sinak lei in lungdong in na um maw? Bawipa i sawm. Ka kal kho lai lo hika hmun hi cu kan ti lio ah Korin kuat hnih dal khat dal 12 cang kua cun ka vel cu na ca a za tiah Bawipa nih a kan ti ve. Ka ti kho lai lo hi rian cu ka ca a lian ngan tuk tiah kan ti lio ah Bawipa nih keimah nih lam kan hmuhsak lai, keimah nih kan hruai lai a kan ti. Luke dal 20 le dal nga cang hlei nga nak ah fimnak Bawipa nih kan pek lai tiah kan ti. Keimah minung sinak in cun ka tuah kho ti lo tiah na lung a dong sual maw? Fimnak petu Bawipa a um. Na pawngah a ummi Bawipa kha au ṭhan hmanh. Pathian nih kan nunnak lam a kan hruai. Pathian nih a kan hruai timi hla kan sak tikah khan hlaphuahtu nih zeidah ti a caan ah sifahnak lakah a kan hruai i a caan ah lunglawmhnak lakah a kan hruai a ti. Bawipa nih Kanaan ram lei hoih in kan nih miphun zong a kan hruai cuahmah tikah hin nuamhnak in a khat lai ti kha si lo. A har ko lai, kan mitthli zong a tla ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa hruaimi kan si. Bawipa nih a kan kalpi ahcun kan mitthli zong ca tla ko seh. Amah nih a kan hnawh ṭhan lai. Kan zohmi Bawipa hruainak siseh, thil dang zoh hlah usih. Amah tu focus usih. Na hmailei kong a fiang lomi na ruah ah na ṭih maw? Bawm khotu Bawipa sinah na nunnak chia. Amah cu kan caah hruaitu ṭha a si. Deuteronomy 31 a hme pariat ahcun na hmai ah a kalmi cu Bawipa a si. Na sinah a um lai i an deuh lai lo i an hlaw fawn lai lo. Ṭih hlah, na lung zong dong hlah tiah Bawipa nih a kan ti. Kan nunnak a kan hruaitu Pathian he cun ralṭha tein kan nunnak hi hmangṭi ko hna usih. Kan zapi ta te ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Suimilam pahnih chung te lawng Pathian kan thangṭhat. Hika a ṭhumi vialte nan thinlung ah zeitin nan ruah ti cu ka hngal lo. Man nikhat ni in Saturday tiang pumpak rian kan ṭuan ah nikhat ah pariat pahra 12 kan ṭuan i zeitluk in dah kan lawmh kan nuam. Nihin ah Pathian suimilam pahnih te kan thangṭhatmi nih kan nun zeitluk dah lawmhter a lawmhter lo ti kha homework ah ruat u selaw tunu hmailei ah kan nun hi kan pumpak kan kalnak kan ṭuannak ah maw a kal deuh Pathian kan thangṭhatnak ah dah a kal deuh ti ruah buin nihin kan nun ṭinpi hna ti kha homework in sa kan pek hna. Bawipa ṭha suimilam pahnih chungah lunglawm tein a kan thangṭhat kan i lawm hringhran. Hika ah chungtel nan si ah kan i lawm. Cun khuadang hmundang ramdang in a kan tlawng i hika ah Pathian hmunkhat te ah a thangṭhatṭitu nan cung zongah kan i lawm hringhran. Bawipa nih nan dihlak thluachuahnak in pe hna seh. Zarkhat chung kan nun Bawipa nih lam kan hruai ṭhan seh law hmaizarh a ra laimi Sunday ah dam le lawm te mah Pathian thangṭhat ṭik ṭhan kho dingin lam kan hruai hram ko seh ti kha a donghnak ah vun chim kan duh. Kan dihlak kan dir hna lai. Thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai. Thluachuah peknak in kan caan kan dongter hna lai. Chua a kan petu Pathian a Fa Jesuh le Thiang Thlarau an ram le vancung khuami mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Kan Pa, kan Pathian a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih zaangfah velngeihnak le Thiang Thlarau hawikomhnak cu nihin Bawipa tlang thiang ah a ra i hmunkhatte ah Pathian a thangṭhattu Pathian fanu fapa nan dihlak cungah atu le zungzal donglawn hmun caam cing ko seh. Kha zaangfahnak tein hla remhmi paohpaoh kha pulpit cungah hman kan i thla ta hna lai. Zaangfahnak tein rak kir ṭhan u law hla a remhmi paohpaoh kha hman kan i thla ṭi ta hna lai tiah kan in sawm hna.